Ja, da würde ich jetzt mal sagen. Void Train. Ob das wirklich so ein tolles Spiel wird sein, Fatzki? Void Train, ja. Das, was man gesehen bis jetzt. Kurze Testphase. Ja, glaub schon. Und noch nicht so richtig. Es sieht etwas ganz nett aus, aber es ist eben noch ein Early Access Spiel, Leute. Und damit heiße ich ganz herzlich willkommen, alle Zuschauerinnen und Zuschauer. Hier ist wieder euer Mr. Paus. Ups, hat automatisch weitergeklickt. Und der gute Fatzki hier wird mir natürlich auch noch wieder assistieren bei Void Train. Hallo zusammen, ich bin auch wieder mal da. Tut mir leid. Ach, du bist mal da? So, das überrascht mich jetzt aber. Auf jeden Fall, wie üblich kann man in solchen Spielen auch wieder mal unser Character Design. Und ja, das ist übrigens jetzt mein Character. Man kann sogar überraschenderweise das Alter einstellen, oder? Jawohl. Das ist tatsächlich das. Ja, 18 Jahre jung, 60 Jahre alt. Wie man es ja in der Kamera gesehen, gell? In der Facecam. Ja. Soll ich mal meine 37 lassen? Ach, warum machen wir sie ein bisschen jünger? War Option, 28, aber nicht so. 28 ist ein gutes Alter. Was meint ihr, Leute? Ah, sieht doch gut aus. Namen können wir auch noch eine verpassen, wenn wir möchten. War jetzt einiges jetzt durchgehen, aber nicht alles. Das meiste ist schon fast gut gewesen vorher. Ich meine jetzt, also da optisch, der Character zu Design ist ganz nett. Da würde ich es mal vorschlagen. Ja, nicht schlecht. Auch nicht schlecht. Ja. Hast du deinen Charakter geändert? Ja, noch ein bisschen was durchgehen, schnell, um zu schauen, was es da hat. Ey, ich habe jetzt gerade eine Weile auf männlich umgestellt und er hat einen richtigen Topfschnitt. Ja, auch nicht gesehen. Ja. Sechs. Ich wünschte einfach nur, ich könnte irgendwie. Was meinst du jetzt hier mit Seite 1 von 15? Ja, du kannst mehr machen. Es ist nicht nur das Einzige. Und man kann schon recht viel noch. Was denn? Also ich kann jetzt nur im Kopf, kann ich nur das Alter, Hautfarbe und Narben ändern? Nein, und du musst noch mehr die nächste Seite machen. Habe ich erst auch später gesehen. Da kannst du schon noch recht viel machen. Oh! Hey, danke für den Tipp! Mensch! Fatzki, das ist erstmal nützlich! Danke! Eure Breite und so. Stirnbreite? Okay, Stirnneigung und alles. Okay, das lassen wir mal. Haarfarbe. Cool. Ah, nur 7 Haartypen? Ja, es gibt. Ja, das. Oh, mit Glatze. Nein, danke. Keine Glatze. Okay, ich lasse das hier. Sieht cool aus. Aber mit Hut? Nee. Ohrenhöhe, Ohrenbreite. Nützt mir ja wahnsinnig viel, wenn man es gar nicht sieht. Ja. Also, ein paar Sachen schneiden. Ich kann sogar den Kiefer einstellen. Schnurrbarttyp. Oh. Na, ohne. Hä? Wangenknochen. Oh. Okay, alles mal voll drauf. Die Brauen kann ich jetzt auch noch einstellen. Kieferlänge. Man hat doch alles Standard nochmal. Wangenhöhe. Oh, schon ein bisschen. Dann machen wir eine kurze Nase. Braun. Breiter. Nacken, Augendistanz, Augentiefe. Ach, kann man keine Monobraue machen. Schade. Das fehlt es eigentlich noch. Oh, Augenfarbe kann ich auch noch ändern. Oh, das gefällt mir, das gefällt mir. Also man kann recht viel einstellen und doch eigentlich passiert nicht viel, trotzdem nicht. Oh, pinkige Augen, also eher so gläsern. Hä? Lidstrich, was wird ja kein. Auch noch? Hä, was habe ich jetzt gemacht? Das ändert jetzt gar nicht mehr. Oh, nein. Was? Ja, ich habe Augenfarbe geändert, aber jetzt ist alles so gläsern. Oh, also ich hab meine Augen. Okay. Okay, das gefällt mir. Also wenn du meinen Charakter siehst, also ich glaube, ich muss die Haare wieder ändern, die sehen überhaupt nicht gut aus. Tut mir jetzt leid, aber ich habe ein bisschen einen toten Blick drauf. Ich glaube, da müssen sie noch mal ein bisschen arbeiten dran. Das hält eigentlich Ah nein, warte, vielleicht kann ich es noch retten. Also das komische Mal dort unten zählt zu den Lippenstift, also Lippendeckkraft, Gesichtsverziehungsfarbe. Also so ein bisschen Smoky Eyes noch ein bisschen machen, wieso nicht? Ah, lassen wir das, oder? Oh nein, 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 da lassen wir weg, das sieht gut aus so. Ich habe die blöde Katze noch wegbekommen. Lidschatten. Okay. Ah. Moment. Haare. Zuerst noch umdrehen, muss erst mal da schauen. Ah, komm, guck. Gut, das Zum Anbeißen sehe ich aus. Wie ein richtiger Science-Fiction-Film. Joker-Dings. Oh, zusammengeneigte. Okay, das ist gut. Körper. Und Körper kann ich Ah, eigentlich nein, da ist konkret Joker, einfach mich natürlich. ganz schlank machen oder ein bisschen pummelig. Ich kann nicht grün machen. Wieso kann ich nicht ganz grün? Ah, nein, Okay, schwarz. Jedenfalls, also mein Charakter steht. Und ich finde mich ganz sexy. Und warte mal kurz. Ich mache jetzt mal die männlichen Variante. Ja, du das nicht komplett alles über den Haufen werfen. Ah, Gesichtsbemalung endlich. Ein bisschen was kann man schon reinmachen. Wieso eigentlich nicht? Ich sehe wirklich schnuckelig aus. Ich habe immer Angst, dass es nachher komplett alles über den Haufen wirft. Deshalb mache ich es sehr ungern. Wechseln. So etwas ist cool. Ne, also ich weiß nicht, theoretisch müsste ich mich jetzt als Mann spielen, aber nein, ich behalte mich als eine Dame. Man muss ja schließlich auch die Damenwelt heutzutage vertreten. Ja, voll. Ja, ich spiele schon hier und da mal gerne auch Damen in den Videospielen. Ja, ich sag bei Far Cry und so mache ich das ab und zu auch noch. Je nachdem, wenn man es auswählen kann, oder meint bei Assassin's Creed Odyssey, nein, wie heißt das andere? Valhalla habe ich auch weiblich gern genommen. Ja, ich nehme es. Aber in Online-Worlds und so mit anderen Spielern, so, da bleibe ich lieber ein männlicher Charakter. Ansonsten wird da irgendwie komisch angemacht. Das hätte jetzt normal über. Ja, doch, das ist jetzt. Okay. Bist du bereit? Also ich fange sonst ein neues Neues Spiel an. Spiel, genau, ja. Ich bin Auto ready. Sometimes the spirit of adventure beckons so much it's pointless to resist it. Some people find enough courage to get on a train and head off into outer space. No. Also no. Wrong again. These are all wrong stories. Ah, there it is, the forest. This train was passing through impenetrable, dense forests. However, that was not an aimless journey, but a long way up here, right into the heart of the endless snowy nowhere. A perfect place for those who prefer tranquility, silence, and minus 45 degrees outside the window. Brr. The man who made off into this palace of silence, the engineer. He'll be here on watch duty for many long and cold months, until the next lucky guy strides in to replace him. If one comes through at Ich all, nach of course. sogar. But there's no Naja. Need to feel sorry for him. Although the terrain is wild, there's plenty to see and do around here, especially if you're curious enough. Fortunately for my story, engineers are almost always inquisitive and attentive. These people notice things that elude the average person. Was? Genauer hinschauen. Bitte was? And everything would have been fine in this adventure if the blizzard had not started at the wrong time. The chilly wind blew the engineer off the trail, which he immediately lost sight of. His fingers instantly turned into ice, like everything else around him. The last hope of salvation, a map of the terrain, treacherously slipped Oh. out of his hands. Luckily, the video's timing didn't allow the engineer to suffer for long. All of a sudden, in the middle of snowy nowhere, it appeared. A door to... Where to, by the way? The building didn't seem to An die Tür klopfen kann ich jetzt auch noch. Ein Intro, wo man interagieren kann. Oh ja, aber wie klopft er denn? This is how it all usually starts. Drücke im Minispiel E, also das war zu schnell. In that strange hut, there was nothing. No people, no warmth, only darkness. Und so beginnt also unser Abenteuer in dieser Bruchbude hier. Okay. Ja, ich kann mich so hin und her bewegen, Leute. Was ist Überraschung? Hier haben wir eine Draisine übrigens, die brauchen wir nachher. Aber zuerst müssen wir das Licht einschalten. Der Grauen Sprinten, interagieren, gut und F drauf bleiben. Apropos Licht einschalten. Ich muss kurz. Scheiß, einen Moment. Scheiß Kasten. Kann ich da Gamma ein bisschen hochdrehen irgendwo? Das ist recht dunkel drin. Helligkeit. Nicht viel mehr, aber. Also ich finde es angenehm dunkel. Es ist einerseits richtig dunkel, aber trotzdem nicht zu dunkel. Also ich meine, ich kann sogar die Blaupausen hier lesen von der Draisine. Aber jetzt, jedenfalls muss ich jetzt die Kisten mal öffnen. Einen Moment. Und was verbirgt sich? Auf jeden Fall, wir sind anscheinend irgendwo in Norwegen oder so, in Skandinavien. Ja, da. Okay. Weißt du wieso? Schau mal auf die Kisten. Da haben sie Runen drauf. Ah, ja. Oh, ein hübsches Zeichen von einem Kind. Was? Leider nützt es uns nichts. Der Sicherungskasten da. Noch nicht aufgehört. If I were you, I'd look for a key. Ja gut, aber für den Notfall, wir können damit immer noch einen Kaffee kochen. Apropos Kaffee. Ah, mir ist doch ziemlich kalt. Ah. Ui. Haben wir eigentlich das Feuer hier angemacht? Vielleicht, ja wohl schon. Hoff's. Ich hoffe es einfach mal. Was steht denn überhaupt? Anknau Spiral? Bing. Geiko, Sana, Serb, Phairon, Gogo, Renzi, Propiai, oder was auch immer heißen soll. Proptei, Lime Husky, Panisha 99, The Gamer 11, The A-Gamer 11. Sind das irgendwie die Unterstützer von dem Spiel? Wo siehst du? Oben vom Ofen. Mhm. Doc West. Ich glaube, das sind irgendwelche Unterstützer. Auf jeden Fall, ich stelle mich kurz mal auf den Ofen. Meine Füße frieren. Ah. Mhm. Ebenso mein Arsch. Ah. Hm. Ey, sag mal was, Fatzki. Ja. Riecht nicht etwas verbrannt? Also es riecht nach Steak. Ah, ich bin auf Feuer! Ich brenne! Nee, keine Sorge. Okay, inspizieren. Reparieren. Autsch! Als ob wir noch nie einen Hammer benutzt haben. Bisschen Tape dran und rein damit. Ah, du bist schon so weit? Warte kurz. Ich mache erstmal Sicherheitskasten auf. And so, my glorious hero, having passed all the hardships of his watch, finally obtains a light in order to... Hm. Ja, ich würde einfach die Sicherung rausnehmen und sie reparieren. Aber womit reparieren wir sie eigentlich? Mit dem Schnürsenkel, oder? Ja, ich habe es jetzt schon als Tape angeschaut, aber... Ich glaube, das ist eine Schnürsenkel, weil ich sag kurz noch die pinke. Aha, ja. Boah, was sind das für Mäntel, ey? So, sonst hat es da noch nichts mehr gegeben. Hey, warte mal. Was ist jetzt da eigentlich noch? Mhm, da ist irgendwas Komisches auf dem Tisch. Aber zuerst möchte ich noch hier kurz mal die Lok demonstrieren. Mhm. Also, man sieht es einfach. Weißt du, woher man das Wort Pinke kennt? Pinke. Nein. Oh, kennst du nicht? Also doch, also nein. Aus Phineas und Ferb. Nein. Also ich kenne die zwei auch ein bisschen, aber Hast du nie geschaut? Wenig, wenig. Okay, das ist etwas, wenn ich mal kurz mal den Hebel aktivieren. Ja, mach ich gerade auch. Und Oh. Ah, upsi. Schnell, mach wieder zu. Wir haben das Stargate geöffnet, Leute. Und die Kisten mit den Runen fliegen jetzt herum. Ja, nicht nur die. Ja, aber trotzdem, warum eigentlich Runen? Das werden wir vielleicht später noch erfahren. Ja. Oh, ich bin reingezogen. Heb die fest. Ah, ouch, Tisch. Au. Oh. Das Void. Ja, das war Voide. You all right? Nein, ich bin gerade irgendwo durchgesaugt worden. Wache irgendwo auf. A typical day on watch, huh? Oh. Glubschi. Ja, Glubschi. Und somit sind wir jetzt hier in der neuen Welt. Mit einer Dreisine und wieso hast du eigentlich überall, wieso ist da eigentlich überhaupt... Ja. Na, erzählen dürfte ich probiert, ob immer noch ein bisschen Leute sind. Was? Mhm. Also jetzt kann ich darüber schwimmen, aber warte mal kurz, ich versuche dich jetzt erstmal einzuladen. Ah, weil ja. man kann erst einladen, wenn man im Void drin ist. Ja, genau. Das heißt also kurz mal Pause. Ich werde dich jetzt mal einladen, Fatzki, ist recht? Ja, machen wir. Ah, es geht doch nicht. Doch, muss man das kurz noch schnell. Warte mal kurz, es geht doch nicht. Wahrscheinlich muss ich jetzt kurz das Ding holen. Ui, ich schwebe. Ich bin Peter Pan. Das Tagebuch. Ah. Okay, ich werde jetzt mal das Tagebuch mal öffnen. Of course. Da haben wir über die Draisine, Notizen, Quests. Angepinnte Rezepte. Also wir können also auch craften. Der Hammer. Kosmische Gegenstände, Hammer. Okay. Also jetzt warte ich vorerst, bevor ich mal dort die Bremse betätige. Aber die Hupe kann man schnell machen. Okay. Ich will dich jetzt noch mal versuchen einzuladen. Diesmal sollte es ja klappen. Beim letzten Mal hat es ja um die so geklappt. Genau. Was, da geht immer noch nicht. Soll ich mal schauen? Bist du noch im Spiel drin? Ja. Vielleicht klappt vorhin, da warst du noch drin? Nein, da bin ich im Hauptmenü gewesen. Muss ich... Ah, vielleicht deswegen. Oder warte mal kurz, muss ich zuerst auf die Sitzung gehen? Offener Server, ja. Na, ja, nur Freunde vielleicht. Weil offen würde jetzt auch nicht gerade unbedingt. Okay, Freunde. Aha, jetzt kann ich dich einladen, Watzki. Ganz schnell speichern. Ah, ja, okay, nein, es hätte. Doch, stimmt. Gut, einen Moment, nehmen wir nach. Und eben Einzelspieler und Multiplayer sollen wir separat speichern. Ja, ich habe angenommen. Ich finde es aber praktisch, dass wir sozusagen selbstständig können. Oh, sieht es wohl geil aus. Ah, ich glaube, ich muss ins Hauptmenü zurück. Für das. Hallo Freunde, geht doch nicht weg! Also bin ich jetzt bitte. Nein, oder? Nein, also ich sehe dich natürlich noch nicht. Oh, die sind jetzt gerade an mir vorbeigeschwommen, die Viecher. Ah, Moment. Ah, du musst doch bestätigen oder etwas. Vielleicht. Hm, bestätigen? Das muss ich beim letzten Mal auch nicht. Ich Meint, du hast noch irgendetwas. Also im Hauptmenü zurück. Dann lade ich mich nochmal ein. Dort hat es geklappt gehabt. Also ich bin jetzt gerade mal bei Invite to Game. Die Sitzung. Ey, das bin ich. Ich nehme es nochmal, zuerst nochmal so an, zum Testen. Bei vorhin hat es ja geklappt. Genau so habe ich es ja auch gemacht. Ja, aber ich bin im Hauptmenü gewesen dann. Okay, ich muss mal zurück ins Hauptmenü. Oh, die Hupe. Kannst du mich jetzt nochmal einladen? Lass noch mal einladen. Ja, jetzt Oh. bin ich im Hauptmenü. Okay. Da hat's Sorry Leute, das hat ein bisschen umständlich ist jetzt gerade hier. Ja. Das haben wir auch gesehen, oder? Mhm. Wie man es macht, richtig. Jetzt wird ich ins der angeladen. Ah, Oh, hallo. hallo Batzki. Mein Gott, siehst du scheiße aus. Was ist mit deinen Augen passiert? Na, Mund. gefallen sie dir? Hm? Sättigung. Sättigung, ja. Sättigung beeinflusst das Ausmaß deiner automatischen LP-Regeneration außer von Kampfhandlungen. Ja, Sättigung wird allmählich verbraucht und es kann durch Aufnahme von Biostoff, Eis oder gekochten Nahrung aus der Küche wiederhergestellt werden. Gekochte Nahrung regeneriert mehr Sättigung als die andere Option. Soll die Sättigung auf Null sinken, stirbst du zwar nicht, dein LP wird allerdings auch nicht länger automatisch regeneriert. Aha. Okay. Okay, ich werde erstmal die Bremse aktivieren. Ja, Hilfe! Nein, warte, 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 Fatzki. Siehst du da? Well, pretty much. Brokkoli? The other lever. Ja, da geht's alles eins zusammen und das da unten. Alles, was hier leuchtet, kann man da einsammeln. Mhm. Let's go! Aber warte mal kurz, wie sieht das aus? Oh. Nein, komm da unten ist noch was. Da unten, siehst du? Ich dachte, ich hätte hier vorhin was gesehen. Aber wir können leider nicht allzu weit weg. Ah, hier. Hey, weg von meiner Hupe, du. Also von dieser Hupe, meine beiden Hupen bekommst du eh nicht zu Gesicht. Also du kannst wirklich hier überall hoch und runter. Ja, solange das Seil, so wie das Seil hat, zum Beispiel zu dem kommen wir jetzt nicht da hinter. Doch, gerade so. Ach, man ist ja Hey, immer dann Batzki, der was müssen wir? Was ist das da unten hier? Festgemacht. Sieht das hier aus wie, sieht das aus wie Segel? Ein Bettgestell. Hey, Nein, Bettgestell. Ja, ist schwierig zu sagen, weil das ja alles irgendwie. Wenn du richtig Licht schaust, habe ich zuerst gemeint, dass ja, es könnte irgendwie wie eine Freiheitsstatus sein vom. Oder jetzt in dieser Nähe nicht mehr, aber anfangs. Also würde ich mal sagen, geben wir doch mal volle Pulle, oder? Wir können jetzt die Richtung wechseln. Hey! Was hupst du hier eben die ganze Zeit rum? Now, just slowly. Das, Ah, jetzt müssen wir die drei Seite bis gesperrt. Bremsen. Ich habe doch die Bremse gelöst. Ah, Ja, du bist das wieder. Ach, das ist irgendwie so ein Minispiel, das habe ich jetzt Hä? noch nicht so richtig verstanden. Picked up. Is the author some kind of scientist? Or Ah, einfach rechtzeitig im gelben Bereich klicken. Okay. stole his trade? Oh, das ist ja ziemlich Ui. heikel. Ja. Gott für das. Ah, endlich, das Fünffache. Nochmals Fünffache. Hey, Baue einen Fortschritttisch. Hey, aber guck mal da, warte mal kurz, warte mal kurz. Bremse. Warte mal kurz. Es ist wahrscheinlich zu weit weg. Ja. Aber auch Warte mal zurück. kurz. Da unten, siehst du das Ding? Oh ja. Also weißt du, was passiert, wenn ich da Das jetzt sollten wir reingehe? mal anschauen. Oh, okay. Ah, es bläst uns weg. Es hat endlich Da ist auf jeden Fall. Glas. Es hat hier noch ein paar andere Gegenstände einzusammeln. Also ich kann aber wahrscheinlich dann auch nutzen, so quasi als Beschleuniger oder so. Nein, Dann haben wir nachher Baumaterialien. Hier haben wir noch ein Stück Brokkoli oder was doch immer so das sein soll. Ah, gut, Weltraum Atommüll. Dann hole ich das hier. Ah, Erinnert mich ein bisschen an Raft, findest du nicht? Vielleicht. Also ich selber noch nicht gespielt. Ah, noch mehr Brokkoli. Hey, ich will hoch. Ah. Hey, Ah. Franz, ich steh über dir. Ja. Aber man kann nicht so weg fliegen. Man muss schon ab dem Zug. Da ist eine Blume geschlossen. Was? Ah, die explodiert einfach. Nein, ja. Was? Bau einen Forschungstisch. Ah ja, Okay, was warte mal. brauchen wir überhaupt für einen Forschungstisch? Wie ist das eigentlich gegangen? Irgendwo hätte man ja können schlagen. Forschungstisch, Forschungstisch. Aber da auf den Zug oder wie oder was? Ich glaube, da hinten. Wir machen also irgendwas. Ah, Forschungstisch. Das kann ich jetzt bauen. Okay, mach mal. Oh, Aha. Okay, wie ist die Baufläche überhaupt? Ja, nur die braune Fläche? Okay. Sieht so aus, ja. Auf, vielleicht nicht ganz. Ja, okay, momentan muss man bei mir bleiben. Warte mal, ich muss kurz herausfinden, wie ich jetzt nochmal ins Journal in das Baumenü komme. A, B und T. Okay. Ah, jetzt kann ich direkt ins Baumenü direkt so reingehen. Dekor. Oh. Wo kann ich das bauen? Holzboden. Oh, man kann. Moment. Ich kann noch nicht Da brauche ich noch einen zweiten Ast. Hast du Asthma? Vielleicht da hinten. Ich sehe da hinten etwas so Brokkoli rumschwimmen. Ja, ist die andere Hallo Frage, Freunde. kann man auch wieder zurück? Ja, natürlich. Du musst einfach nur den Hebel da und du bist gerade. Ach so. Das ist die Richtung, meinst du? Schalthebel? Hm? Ah ja, heißt es da Richtung rückwärts. Ja. Und jetzt könnten wir rein theoretisch gar nichts machen. Jetzt fahren wir ganz einfach nochmal zurück. Ja, und das andere. Oh, mal 5. Ah. Das ist das Schnelligkeit, wie schnell man weg. Da oben sehe ich was. Bremse! Noch nicht, wir sind noch nicht nah genug. Ah, ups. Da können wir noch ein bisschen, da gehe ich mal runter zum Brokkoli. Sammle das da unten ein, du kannst das da oben einsammeln. Ja. Ja, ich glaube, Wo das war ist nah genug. Hä? Wo war das jetzt? Hä? Ah, da. Ah, ich habe gewonnen. Brokkoli. Bist du jetzt gebrokkelit? Ja, ich bin ganz grün. Hey, das war mein Brokkoli. Könnte aber auch eine andere Variante von Corona sein. Bin mir Ah, ganz sicher. Aber gut, ist das da oben? Aber wieder auch nur ein Ast. Also teilweise, wenn du gegen Licht schwimmst, das ist richtig unangenehm. Ja, Ich glaube, das ist mir zu weit weg. Warte mal kurz, ich löse mal wieder die Bremse. geht. Oh, Fatzki, fang es! Fang es! Ja. Fetch! Fetch, Boy! Fetch! Ja, es kommt mir vor wie ein Hund am Stock hinterher. Ja, Ja, aber guck mal, es ist wieder gleich am Start. Was ist, wenn ich da auf der Gleis? Die Gleis Ja, sind lass dich überfahren, Fatzki, lass dich überfahren! Ich halte drauf! Fatzki ist tot! Nein! Kein großer Verlust. Ja, aber im Okay, aber hier ist noch was einzusammeln. Ah, Da ist Lager, Produktion, Produktion, alles. Dekor. Wieso ist Holzboot Dekor? Keine Ahnung. Platzieren mit. Das kann Ist das noch eigentlich das da nicht. hinten einfach nur ein Prellbock? Wir können einfach nicht weiter nach hinten fahren als bis dato. Ja, ich glaube schon. Ich war das Spiel wahrscheinlich schon wieder vorbei, weil wir den Wald wieder verlassen haben. Ah, okay. Forschungstisch. Kann nur jetzt mal Also- eine benutzen. Warte, Ja, muss den ich muss, glaube ich, da tatsächlich mal nur mit Maus und Tastatur spielen. Ich muss sonst immer wechseln von Controller. Okay, was müssen wir machen? Schmelzofen. Wir brauchen Metallschrott dafür. Habe ich genug? Fertig erforscht. Oha. Ah, doch Was ist das hier? Da fehlt mir eine Eisenbahn. Aha. Darf auch Ah, kurz ja, mal dann, Aufzeichnung. ja. Muss ich das jetzt auch noch erforschen? Nein, hä? Ah, Ah, abgeschlossen. da muss ich B drücken. Okay. Ah, Eis bauen, dann kann man Kiste machen. Okay. Ja, warte mal kurz. Ich mache jetzt mal kurz den Schmelzofen hin. Ja. Kann man den auch drehen? R. Ah, direkt einfach so drehen. Was? Perfekt. Ob wird ja jetzt schon eng auf der Kiste. Ja, du kannst sonst notfallmäßig vom Bord springen. Ja, okay, stimmt. Und was? Wähle ein Rezept. Kann man da. Oh, die Zeichnung ist schon herzig. Ja, ein hübsches kleines Schleimchen mit Lupe. Ach, wie niedlich. Also wir brauchen, Warte glaube ich, einen mal. Eisenbarren. Warte mal doch, herstellen. Bedenke, dass bestimmte Werkbänke zur Herstellung von Gegenständen Kraftstoff benötigen. Befülle den Ofen der Werkbank mit verschiedenen Kraftstoffen. Bedenke aber, dass du immer nur einen Kraftstoff einsetzen kannst. Sobald. Oh, jetzt ist das Ding weg. Ist doch toll. Aha. Also ich kann jetzt zum Beispiel jetzt hier Holz reintun, Ja, die Stöcke die ich wahrscheinlich. habe. Genau. Damit habe ich Kraftstoff von 15. Ich füge mir den mal hinzu. Ja, jetzt wahrscheinlich so. Jetzt kann ich einen Eisenbarren herstellen. Okay. So Stöcke oder so, glaube ich, am wenigsten wahrscheinlich. Oh, Dann Holz oder sonst. Sobald es fertig ist, ja, auf Nice. Danke. Ja, jetzt musst du es aber das fertig bauen. Was? Ja, okay, muss ich auch mal testen, wie man das macht. Also, gar nicht so schlecht. Ja, du kannst jetzt da eine Kiste bauen. Da muss ich aber zuerst da. Weg hier! Geh weg! Geh weg! Und! Da geh doch drum rum. So wie ich jetzt zum Beispiel. Hui. Ich Siehste? sehe sogar. So, Kiste wird erforscht. Gut, nice. Haben wir. Jetzt haben wir Werkbank 1 und Kupferkomponenten machen. Okay. Also für ein LSS-Spiel sieht es gar nicht mal so schlecht aus, hä? Ja. Wie findest du es? Aber eben, es erinnert mich ein bisschen an Raft. Einfach bloß noch kein Haifisch. Ja, Raft dann wollte ich unbedingt auch mal noch reinschauen. Aber ja, eigentlich das Spielprinzip, du hast da einfach die Lok Hey. und beim Raft hast du das Bötli, das du ja vergrößern tust, nach und nach. Ja, wir müssen ja auch vergrößern. Aber sag mal, wieso hat eigentlich der Ofen eine Kerze? Kerze. Ah, Ja, ne? damit man den Ofen findet, wenn es Nacht wird. Ja, ich weiß, aber hier, ich meine, hier auf dem Schreibtisch verstehe ich ja noch, aber hier beim Ofen, bei der Temperatur müsste doch die Kerze eigentlich schmelzen. Ja. So, einen Moment, noch mal Was kann ich schnell. eigentlich hämmern? Nicht genug Ah, Brennstoff. Wo macht das jetzt? Kann ich damit Dinge reparieren? Oder wieder zerstören? Ah, da. Kraftstoff hinzufügen. Okay, Holz. Machen wir Okay, mal da darf ich dann zwei. noch nichts anfangen. Okay, dann kam Kupfer. Wir haben einen Container. Hast du Holz? Ich bin gerade am Verbrennen. Ja, aber wir brauchen noch ein bisschen Holz für die Kiste. Dann fahren wir mal weiter, oder? Ja, Also, warte kein mal. Problem. Ja, ein bisschen hat nicht. Weiß gar nicht, ob ich noch habe. Inventar. Drei Holz hat die noch. Kann ich dir das geben irgendwie? Ah, einmal mit E-Taste drücken. Oh, Ablegen, trennen, Mist. zu ein Favorit. bisschen geduldiger sein. Aber ich denke, wenn unser Monster hinterherjagt. Aber ich glaube, ich muss ich ein bisschen abbremsen, weil die Draisine wird zu heiß. Oh, Sie ist gleich da vorne. Nein! Noch ein Stück. Noch ein Stück. Jetzt wird gebremst. Wir können wieder einsammeln. Ah, warte. Schmelzofen, Kupfer habe ich. Was brauchst du jetzt noch? Holz? Und du bist eh am Sammeln, nehme ich an. Nein, wenn du es zusammenbaust. Ich hab doch kein Eisen. Ja, ich sammle jetzt eh gerade noch mal kurz. Meine Güte, das sieht eine Insel aus, so wie die Weasley mit Glubschaugen. Die Gleise sind interessant, wenn man so durchschwimmt, dass die so Ja, die verschwinden. Könnte. Okay. Also baust du mal weiter. Ich mache mal jetzt mal hier weiter. Genau. Zum Glück Ich denke alles, aber, wir dürfen einfach nicht zu schnell sein, da sonst alles hier irgendwie kaputt geht. Werkbank Eisenbahn, okay. Ah, du, in der Kiste Ups. hast du noch welche, gell? Wir haben mich hier weggeblasen. Ah, Also okay, das da Ding braucht's dort. Eisenbahnen. Gut, dann machen wir zuerst erstellen, Eisenbahnen und natürlich Metallschrott. Komm schon, explodier. Explodiert. Hui! Oha. Das macht Oha. Spaß. Fast geht es auch mal ausprobieren. Ach, warte mal, kann ich mit der eigentlich interagieren? Nein, Hä? Mit mir? hä? Ja, weißt du, irgendwie Handel oder sowas. Okay, das Zeug ist schon wieder zu weit entfernt. Ah, da unten hat's noch was. Ah, Noch mehr Holz. Ich bin jetzt unter den Draisinen, komme aber nicht hoch. Na, Fatzki, wo bist du? Jetzt auch unter dran. Da ist nicht mehr. Hm? Hab ich was übersehen? Okay, kannst du jetzt die Kiste bauen? Ich brauche Metallschrott, damit ich Eisenbahn kann machen. Höchstens du Wie hättest braucht noch. es denn überhaupt? Ja? B? Zwei, glaub ich. Ich versuche mal, das zu droppen. Ich habe jetzt keine Ahnung, ob das funktioniert. Doch, es geht. Da am Boden. Also es braucht nur ein Eisen für die Kiste, Container. Ja, aber für die Eisenbahn muss ich zwei Eisenschrott. Ach so, du hast doch mir doch die Eisenbahn doch geklaut. Damit habe ich irgendwie was Süchtiges. Hat noch nicht gemacht. Warte mal. Das hast du mit meiner geklauten Eisenbahn gemacht, bitteschön. Gegessen. Gell, ist eine gute Frage. Was Okay. Ah, wegen die Entwicklung, glaub ich, braucht das auch Material. Das Zeug erforschen, ja, erforschen. Braucht glaub auch. Und dort habe ich ja die So, jetzt habe ich Eisenbahn. einen Eisenbahn. Und mit diesen Eisenbahnen werde ich jetzt die verdammten Container bauen. Moment, das sieht nicht schön aus. Bist du Moment. Perfektionist in dieser Sache? Ja, Bau. ich bin Perfektionist in diesem Punkt. Ja, also so ein Es muss paar alles schön Kisten und akkurat hier aussehen. Okay. ja, voll ein paar Sachen und schon, aber so Gebäudebau ist mir relativ egal meistens. Wir könnten einfach nur Gegenstände reintun. 4 Gegenstände, das ist schon voll. Oha, wow. Okay. Erforschung, Bau, Werkbank 1. Aber da aber auch irgendwie speziell über. Muss ich überziehen oder kann ich. Ah, ich brauche nochmal eine Eisenbahn, okay. Ich kann nur Kupfer bauen. Ah. Holz hat ich dafür noch. Reicht eins? Also entwickelt, wenn man da erforscht, muss man ja auch die Ups. Materialien Nein, verbrauchen. nein, Gell? Und damit ich mir überhaupt die Kiste können machen, habe ich eben die Eisenbahn müssen verwenden. Aha. Also- Okay, dann macht's wieder Sinn. Ist ein bisschen komisch, aber Okay, und jetzt, was brauche ich jetzt für das Ding hier? Komm schon, komm schon, Werkbank 1, ich brauche Eisen und Holz. Komm schon, komm schon. Also wir Ah, brauchen. Ja, warte doch mal kurz. Nicht so ungeduldig, Mensch. Hey, du hast da Was, was. hey? Du hast da was. Oh, schade. Wie kann man denn zuschlagen? Sag ich dir nicht. Nein, mit F, also Maustastatur zumindest. Controller wüsste ich nicht. Ah, mit F. Oh, juhu! Ätzend war das. Boah, Was das war leckt das doch. jetzt? Oh, warte. Stopp, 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 stopp. Stopp, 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 Ist stopp. gestoppt. Stopp, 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 stopp. Oh, bitte, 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 explodier. Schon. Ui! Naja, das langt, glaub ich, nicht dahinter. Naja, egal. Was ist denn? Ja, es sind noch Ich glaube, nein, das brauchen wir. Wir müssen zurück. Ja, ein paar Sachen jetzt schon, ja. Bleib mal da drauf. Ja. Falsche Richtung! Falsche Ja, ich dreh ja schon Richtung! um. Bist du dumm oder was? Sammle das da links auch noch ein. Ja, grad Eisenschrott und Corona. Ah, warte mal kurz. Ich gehe schon selber. Okay, es ist ein bisschen komisch, wenn man gerade über die Draisine, oder wie heißt sie? Schwebt, dass man gerade runtergeht. Muss man ein bisschen aufpassen. Auf jeden Fall, die grüne Grütze brauchen wir jetzt nicht. Ja, das ist eher dann Aber ich würde jetzt mal sagen, wir ändern wieder die Richtung und dann sammeln wir einfach mal ein. Ja, bis jetzt sieht man leider noch nicht so viel im Spiel, aber. Ich weiß, das ist ja momentan nur ein Einsammeln und alles, aber konkret, das ist eigentlich das Einzige, was wir tun können. Ah, okay, man muss nicht jedes Mal, weil das ist ja schon voll. Okay. Wir müssen, glaube ich, nur schneller machen, wenn wir zum Beispiel von den Gegnern angegriffen werden. Ja, was zum Glück noch keine gibt. Noch nicht. Aber du kennst ja, wo kleine Wesen sind, niedliche Wesen sind zum Fressen, dann kommt immer ein großer. Hup. Oh, ouch. Oh. Hey, das Ding hat mich jetzt gerade erschreckt. Ja, und ich habe Schaden gekriegt ab der Geschwindigkeit, wir sind zu schnell. Hey, kannst du bitte anhalten? Ja, ich nehme nur noch das schnell mit. Gang zurück. Schneller! Zurück! Bremse ist das. Oh. Ja. Nebel. Ich glaube, da müssen wir noch nicht durch. Ich will noch alles noch nicht erforscht haben. Setz mal ein bisschen zurück. Ah, sorry, ich bin schon wieder weg. Mach du. Auf jeden Fall hier sehen wir wegen Holz, wo wir gebrauchen können. Okay, durch die Nebel können wir, problemlos. Ja, okay. Aber hier unten ist noch Holz. Jetzt wenig kurz zurück. Ich bin zu weit weg. Kannst du ein bisschen nach vorne? Jetzt wieder nach vorne! Nein, warte noch kurz, ich nehme das Nein, hier mal warte. mit. Wir bleiben kurz das schnell da. Spawnt das Zeug alles? Ja, Du, keine Ahnung. Ich spiele das Spiel auch zum ersten Mal wie du. Aha. Interessant. Jedenfalls, Oh, ich weiß gar oh, nicht. ich habe einfach die Dinge getötet. Ich habe Fett. Guck mal. Oh nee. Hans, guck mal. Hier, das ist die Leiche. Oh nee. Oh nee. Oh nee. Ich habe Fett. Ich habe Fett davon bekommen. Apropos, ja. Fett weg. Dann kommen sie wieder. Kommt her. Ich brauche euer Fett. Nein, nicht wegschwimmen. Was Kommt ich, zu mir, ich will euch nur töten. Ich will sonst euch gar nichts tun. Also normal mit F draufgeschlagen, oder was? Nein, mit E. E, Ah, ich ah, sammle wieder eins. quasi, oder was? Ja. Die sammeln mit quasi I. Hast du eins? Nein. Du musst halt im Strom schwimmen. Ist eigentlich schade. Ist eigentlich also ein hübsches kleines Vieh. Hey, bist du das gerade gewesen? Na, Hast du mich Was? rumgestoßen? Na. Okay, er kommt schon. Aber auf die Draisine zu kommen, ist einfach sau schwer. Teilweise. Werkbank 1. Ah, komm her, komm her. Ich habe schon wieder das Fett. Du bist Vielleicht schon brauchen wir wieder, das ja später. bist wieder fett, ja. Organisches Fett hat bestimmt seinen Nutzen. So, Eisenbahn. Maximal 2 herstellen. Ich habe Gut. sogar Leder gefunden. Und organische Samen. Okay. Okay, was brauchen wir jetzt sonst noch? Kann es nicht anders über. Moment, was haben wir da eigentlich von unten für Platz? Platz 1, Platz 2, Anzug und Rucksack. Aha. Forschung, Bau, okay, Forschung Oh haben wir ja. Nee, das sind nur 10 Stacks von diesen Chemikalien. Das ist ja gar nichts. Was ist das für eine Zeichnung, die du da hast? Organisches Samen sind okay. Jetzt hätten wir das Zeug geklaut. Oh, guck, Palett. Kannst du eine Werkbank daraus machen? Noch nicht, jetzt gleich. Ich mache jetzt gerade zwei Stück auf einmal. Da dauert es ja wesentlich länger. Ja, doppelt so lang. Watte und so, weißt du. Ja, wollen wir schon mal weiter in dieser Zeit oder noch zurück? Ein bisschen zurück, hä? Ja, ein bisschen zurück. Kann ich jetzt in der Zwischenzeit das Ding bauen? Okay, Werkbank. Das passt nicht so. Ja, da sieht So, doch. Fatih, geh aus dem Weg. Ah, sorry. So, bitteschön. Langt das schon? Ja, noch ein bisschen. Jetzt müsste es. Da können wir jetzt wieder die Dinge einsammeln. Also ich nehme die grünen Sachen mit, aber wir haben jetzt schon mehr als 10 Stacks und man kann sie nicht mal mehr höher stacken. Was, das langt schon wieder nicht mehr? Ach, come on. Ich liebe es einfach, wenn die Dinge explodieren. Wenn kein Gegner da ist. Auf jeden Fall, ich brauche dringend mal was zu essen. Ja, es ist der untere Balk, der untere das Ding, oder? Unter dem Leben haben wir so Und eine Art. Leder. Die Dinge geben auch Leder. Das ist eigentlich Und organische Samen. Deshalb habe ich organische Samen bekommen. Aha. Die Viecher geben also mehrere Dinge auf einmal. Oh, da hinten ist was, das ich noch nicht eingesammelt habe. Was? Zerlegen, filtrieren, alle, verlassen. Nimm einfach nicht den Hammer in die Hand. Also, Ja, warte mal kurz. Ich will noch das da oben einsammeln. Ah, nein, das haben wir schon. Okay. Chemikalien ist Alles jetzt nicht unbedingt zum Essen, nehme ich mal an, oder? Hey, guck mal, sind wir wirklich so weit ganz nach hinten oder es verfolgt uns das Ding? Das ist eine gute Frage. Nein, ich glaube, so weit hinten sind wir. Das könnte einen vielleicht wirklich verfolgen, dass man nicht jedes Mal wieder zurück kann. Vielleicht. Hey, kannst du mal bitte mal abhauen, du kleines Mist, du kleine Leiche hier? Wir brauchen dich nicht. Oh, komm schon, komm schon. Runter, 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 runter. Ich frage mich, ob man erweitern kann. Also ich kann wenn auf N, also das ist jetzt auch mit der Maus und Tastatur spielen, oder? Ja. Mit N hast du ja den Hallo. Hammer. Und da könnte ich Böden zwar raus. Ah. Ich glaube, die können gehen mit der Zeit kaputt oder können kaputt gemacht werden und dann könntest du damit die Böden wieder Die ersetzen. Anziehungskraft von dem Ding ist ja erstaunlich. Hallo, ihr Kleinen. Ich will euch nichts tun. Ich habe jetzt jede Menge Fett, Leder und alles eingesammelt. Okay. Ah ja, schau da, ey. Ich habe jetzt gerade auch Fett und Leder parat. Ah, Wir haben sogar eine kurze Energieanzeige. Man sieht sie ganz schlecht. Aber wahrscheinlich ist das wahrscheinlich das Anhängsel von unserem Zug. Und bis dato können wir bauen. Okay, schließe die Technologiestufe 3 ab. Was für eine Technologiestufe? Ja, da. Ah, das ist das hier. Grundbedürfnisse. Wir können die Küche und gekochtes Wasser freischalten. Wir brauchen einfach nur Kupferspule und Feder. Okay. Ah, was haben wir da? Ah, da ist die. Ah, da an der Werkbank kann man Kupferdraht. Ah, Kupferspule, ja. Wie viel Kupferspule? Okay, ich kann nur eine machen. Nein, ich Also ich kann kann mehr. jedenfalls. Ah, Chemikalien brauche ich dafür. Okay. Kupferspule habe ich jetzt schon mal. Also mache ich jetzt gerade. Gut. Okay, dann brauchst du jetzt also das hier. Zum Erforschen, wir brauchen eine Kupferspule und eine Feder. Feder. Für das brauche ich Eisenbahn, habe ich aber jetzt gerade nicht. Ja, Was und da haben wir steht- noch ein Versteck. Was ist denn ein Versteck? Und da können wir noch Dekoration, können wir noch natürlich noch. Ein Versteck ist ein Ort, wo man sich verstecken kann. Jawohl. Übrigens, wir können auch Dekoration herstellen. Okay. Ah. Du bist doch hübsch genug, ich brauche keine Dekoration. Danke, aber ich brauche Dekoration. Du bist leider kein so hübscher Anblick. Was soll das? Ich bin neidisch. Dann hau ab. So zeige ich meinen Neid. Ja. Okay. Hast du das andere auch schon hergestellt? Die Feder? Na, Feder brauche ich Eisenbarren haben und habe ich jetzt keine. Kannst du mir geben? Sonst? Warte mal kurz. Ich habe zwei Barren. Warte mal kurz. Wie droppe ich die? Einfach rausziehen. Aber ich Lager, würd's- Produktion, Dekor. Ich würde es übrigens auf der Lore droppen, weil ich habe keine Ahnung, was das da im Void passiert. Okay, Es wird wahrscheinlich hier rumschwirren. Ja, okay, wahrscheinlich schon. Okay. Bitte sehr. Okay. Zwei Stück. Zwei Federn. Okay. In Produktion 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 und Ich hätte jetzt eigentlich was noch kurz mal ausprobieren. Gut, und das ist für was jetzt gesehen? Für das Wasser. Was? Wir Okay. können damit Grundbedürfnisse abdecken. Das bewegt sich nicht nach hinten, oder? Ich sehe es gerade nicht. Ich bin gerade am Erforschen. Oh. Neue Quest, Wasserquelle. Aber siehst du, das ist wirklich ein Puffer hier. Wir können also nicht mehr weiter zurück. Ja, Heißt das, für all die Gegenstände, die wir jetzt dort eingesammelt haben, verloren. können wir nicht mehr einsammeln. Okay. Oh, das ist jetzt gut zu wissen. Aber, Ja, weißt du, für später. ja, voll. Was war noch? Ah, eben, dann brauchen wir das noch auf für Kupfer. Warte mal kurz, da muss man nach vorne. Tatski, Ja. siehst du da oben rechts die zwei Gegenstände? Ja, glaub Nein, nicht schon. das. Und was? Ich will die Bremse, danke. Das Corona und das, also das, die zwei, Ja. oder? Und die Viecher kannst du auch ein bisschen abschlachten. Ja. Die geben Leder, die geben Fett. Okay, Fatzki, komm mal rein. Jetzt brauchen wir den Wasserkondensator. Jawohl. Also, okay, ziehen wir kurz mal die Bremse. Aber mich würde es jetzt mal interessieren, was genau müssen wir jetzt noch alles machen? Wir können eben noch das Versteck ja noch freischalten. Zahnrad. Infostufe 3. Oder können wir das schon herstellen? Wasserkonzentrator. Bolzen kann man machen und den Draht kann man machen. Was? Mhm. Wasserkondensator, Lager. Küche und Küche müssen wir natürlich auch haben. Hey, guck mal, was wir für die Küche alles brauchen. Küche. Das ist ja jenseits von anständig hier. Apropos Küche. Nein! Ah, sie haut ab. Mein Essen ist abgehauen. Also Kupfer, Ah, da. Zahnrad. Essen, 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 Essen. Oh, nom, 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 nom. Mein Essen. Ah, da brauchen wir jetzt wieder Eisenbarren. Gott, zum Teufel auch eins. Also ich meine, die betreiben es hier aber schon ein bisschen, ne? Ja, für den Anfang. Ist gut. Muss man fast weiter, weil da haben wir wieder nichts mehr. Hä? Mhm. Ah, da brauche ich jetzt noch mehr Metallschrott. Hey, was man alles hier muss herstellen und nur mit so wenig Ressourcen. Okay. Jetzt ziehen wir die Bremse. Wir fahren einfach mal so. Nein. Ah, da sehe ich was. Das kann ich gut Okay, gebrauchen. jetzt sind wir auch ein bisschen fast schnell. Hä? Ja. Achtung, ich fliege mal jetzt mal durch die Wolke. Hui! Ah, Giftgas! Fahrtski, du hast einen fahren lassen. Zieh mal die Bremse. Da unten hast du noch mehr Holz. Ja. Und Metallschrott, das braucht. Ja. Ah, du gehst schon das Holz dort sammeln. Ich glaube, wenn wir zu dritt wären, das wäre noch viel besser. Könnten zwei einsammeln und einer könnte einfach die ganze Zeit den Zug steuern. Ja, eigentlich schon. Also momentan, auch jetzt für Zuschauer mäßig, noch ein bisschen langweiliger, würde ich mal sagen. Definitiv, weil es gibt ja noch keine Aber- Action und alles. Hey, Noch keine gesagt, Gegner. Also spielen wir es jetzt eine Stunde? Vielleicht. Ich denke, ja. Seit einer Stunde ist ja nichts passiert. Wir sammeln einfach nur Gegenstände ein. Aber es ist okay. Bauen, Es ist bauen. okay. So Spiele sind ja meistens ein bisschen auf das ausgelegt. Zuerst einmal ein bisschen. Okay, danach müssen wir wieder nach vorne. Da geht es jede Menge Holz und alles. Das müssen wir jetzt alles einsammeln. Aber eben, wir müssen es einsammeln, weil wir können nicht mehr zurück. Genau. Was ist das da unten? Ah, das habe ich schon getötet, glaube ich, oder? China. Ja. Das ist schon tot. Ah, okay. Gut, weiter geht's. Ja, bis da vorne gibt es wieder Schrott und alles, wo wir einsammeln warte kurz, können. Schnell. Ja, es ist da oben auch noch, beim See, was auch immer das sein soll. Ja. Aber niedlich sehen die aus. Geh erstmal wieder runter. Weil ich denke, erst bei der zweiten Episode wird wahrscheinlich das oder so, wird das erst richtig viel Action geben, wenn wir da auf irgendein komisches Tier treffen, das versucht, uns zu töten. Ja. Aber zum Glück gibt es das Spiel erst die Möglichkeit, Fahr noch mal ein uns bisschen. zu heilen. Also sozusagen, dass wir erstmal die Möglichkeit haben, alles zu erforschen. Ja. Muss. Weil wenn jetzt schon irgendwie Stress dazu kommt, in der Zeit, wo wir noch gar nicht wissen, wie alles funktioniert und zuerst mal alles muss lernen, das ist schon ein bisschen heftig. Das gibt es auch schon in anderen Spielen. Ja, jetzt kann ich Ja, zum nächsten. gleich kannst du mal die Bremse ziehen. Ja. Etwa da, hä? Ja. Ein bisschen. Weil hier sehe ich jede Menge Schrott. Jede Menge Ja, ich Schrott, sehe den wir dich auch. brauchen können. Ich komme aber nicht ran. Seid da nicht? Ja, ein bisschen. Komm schon. Noch ein bisschen weit weg. Also mit Ah, das Ding ist schon wieder explodiert. Oh, guck mal, kleine Wesen. Was? Ja, Ups. Sorry, Kumpel. ja, noch ein Ich bisschen wollte Holz. dich töten. Oh. Ups. Hast du's? Okay, da fahre ich mal ein bisschen weiter. Ja. Schnapp den Eisen da oben. Ja. Nein! Ah. Aber über der. Wenn man genau drüber schwimmt, oh ja, eigentlich schwimmt man wirklich, ja. Ist es, kriegt man immer gerade ab, das ist ein bisschen blöd, naja, blöd, muss man ein bisschen aufpassen. Zumindest. Das ist eigentlich quasi wie im Wasser. Ja. Ich finde aber die musikalische Untermalung auch ganz nice. Ja. Nicht übertrieben, aber so mysteriös. Ja, kannst, glaub ich, sogar kurz wieder mal. Hey, da unter uns ist ein Baum. Ja. Bald wieder mal kurz Pause, bremsen. Voll. Es geht eigentlich in Bremse der, ist getätigt. kurz vor fast in dieser Geschwindigkeit zum Einsammeln, aber lieber warten und schauen, ob es noch etwas hat. Du hast hier was vergessen. Genau, deshalb. So, ich versuche Oh. mal was herzustellen. Kommt hier, Fischi, Fischi, Fischi. Das brauche ich als erstes. Ja, Ah, ich beides brauche natürlich, keinen aber Samen. Das ist eigentlich das Containerregal. Okay. Lokomotiv. Halt mal still hier, komm. Ich will euch doch gar nichts tun. Lokomotivengelände, okay. Für was auch immer. Ah, ich sehe da oben noch grüne Grütze. Nein, ey. Fatzki, du ziehst mich zu sehr an. Ah. Achtung, ich komme. Blutsch. Hast du Ah, du gerade bist gerade noch. am Benutzen. Ja, aha, ja, ab. Warte mal. Ah, okay, dann, nein, Metallschrott muss man ja tatsächlich noch ein bisschen. Soll ich Eisenbarren machen mit meinem Metallschrott und du machst Kupfer? Oder umgekehrt? Wie viel? Nein, wir müssen das mal alles koordinieren, was wir bauen können. Ich meine jetzt zum Beispiel, wir können bei der Forschung bei Stufe 3 können wir ja noch ein Versteck machen. Dekorationen sind momentan nutzlos. Ich weiß nicht, was das Versteck genau verbringt. Ja, weiß nicht. Ah, vielleicht irgendwie auch zum Schlafen quasi oder ein bisschen übernachten, wenn es mal wirklich auch dann. Ja, gibt's ne, ja, okay, Tag- und Nachtzyklus. Bis jetzt ja nicht, aber was kommt. Wo man dann kann zurückziehen und dann die Nacht überbringen. Ah, kein Platz dafür. So, ich habe jetzt mal schnell drei Kupferbarren gemacht. Den Rest mache ich kurz mal. Eisenbarren Ups. mache ich noch schnell. Zwei. Okay, ich will jetzt Ah. mal erstmal ein Versteck mal herstellen. Keine Ahnung, wofür. Aber es ist momentan wirklich mega gut überlegt, was man herstellt, weil Ressourcen recht knapp sind. Ein Holzen und ein Kupferdraht, dann mache ich Wasserkondensator. Ja, aber wo ist jetzt das Versteck? Ich habe doch gerade das Versteck hergestellt. Moment. Aha, das ist dann wieder recycelt. Okay, es ist auch ein bisschen verwirrend, weil wir. Ein So. Inventarplatz in allen Containern. Ach so, ich habe jetzt in Container habe ich einen Inventarplatz erschaffen. Ach was. Okay. Okay. Mit dem Versteck oder was? Nein, oder? Ja, aber wieso ist es die Chemik? Man kann maximal nur 10 Gegenstände nehmen und danach beginnt wieder ein neues Slot. Ja. Das Ah. ist ein bisschen wenig. Das wird vielleicht auch noch upgraded, wenn ja sogar Inventarplätze so upgraded werden. So, ich mache mir jetzt mal einen Wasserkondensator. Wo willst du denn hin? Da vorne gerade, hä? So, ich habe jetzt mal ein bisschen. Wie viel Eisenbarren kann ich herstellen? Drei. Was meinst du da Stellen wir vorne? alles mal her. Das ist gut so. Du machst das als Wasserkondensator, vielleicht mache ich gleich mal die Küche. Wir platzieren und so. Hm? Tee. Hey, was machst du jetzt da? Das haben wir doch schon. Okay, Vielleicht können wir jetzt das in upgraden. 100 Sekunden wird's Wasser. Ah, endlich. Und was? Ich habe Durst. Wasserkonzentratoren werden zur Erzeugung keinen von Schrott Speicherung von Wasser verwendet. Sie arbeiten automatisch, bis ihr Speicher gefüllt ist. Wasser wird zur Wiederauffüllung der Regenerationsrate des Charakters und bei verschiedenen Handwerksprozessen verwendet. Kannst du eigentlich da noch einen Kupferdraht herstellen? Ein Kupferdraht, ja. Danach kann ich die Küche bauen. Kannst du dann nachher nehmen. Noch einmal Bolzen. Und danach kann ich die Küche bauen. Danach brauchen wir unbedingt einen größeren Zug. Ja. Oder du musst Also. auf Trab. Küche, das ist die Küche. Das ist die Küche, okay. Den kenne ich doch schon. Und nicht, dass man nicht bremsen kann, gell? Weil sie bremst versperrt. War nur Okay, ein dann machen wir Witz. es mal hier. Ja, wieso nicht? Neben dem Schmelzofen. Wo genau gleich aussieht wie der Schmelzofen, einfach in klein. Küche. Jawohl, jetzt haben wir die Küche. Was kann man jetzt erstellen? Gekochtes Wasser. Okay, das geht Ah. so in 5, 4, 3, 2. Und bitte kochen Sie Wasser. Bin schon dabei. Hey, koch mir Wie viel Wasser. Brennstoff. Ah, wir brauchen wieder Holz. Da sieht man wieder die Frau am Herd, hä? Das war ja sehr sexistisch, du, hä? Entschuldigung. Nein, natürlich ist das heutzutage nicht mehr. Ah, jetzt habe ich gekochtes Wasser. Und jetzt? Was kann ich damit machen? Kann ich das irgendwie trinken? Speise, eine kleine Menge. Also 10% Nahrung geht's das. Ja, ich brauche unbedingt, weil meine Anzeige ist so ziemlich auf, also sie ist auf Null. Ja, aber was kann ich jetzt eigentlich momentan. Konkret auf Platz 1 und Platz 2 setzen? Also irgendwelche Anzug, Rucksack, da verstehe ich ja noch. Aber können wir irgendwelche Ausrüstungsgegenstände? Ich habe Feder gemacht. Für was habe ich nochmal Feder gemacht? Keine Ahnung. Bereite gekocht Wasser zu und trinke es. Okay, wir trinken das denn zusammen. Hä? Mhm. Ich gehe inzwischen mal. Du wartest auf das Wasser, ich werde ein bisschen mal hier noch weiter einsammeln. Was man kann da. Ah ja, wieso ist das Deko? Keine Deko. Dekoration können wir auch herstellen. Aber das können wir wahrscheinlich erst machen, wenn wir einen größeren Wagen haben. Ja, naja, ich meine jetzt wegen dem Umgebungsobjekt, zufälliges Umgebungsobjekt, wo ich glaube, das einfach sammelt in dem Deko ab und das ist einfach unwichtig. Containerregal, das, aha, dann kannst du sie einfach übereinander stapeln, okay. Vielleicht auch nicht schlecht. Bräuchte ich noch ein Bolzen. Soll ich das schon machen? Also hier was noch ein bisschen grüne Grütze eingesammelt und alles. Willst du ein bisschen grüne Grütze? Ja, gerade aktuell nicht. Ach, wieso denn nicht? Ich meine, Chemikalie, grüne Grütze, schmeckt doch fantastisch. Besonders wenn sie morassgedünstet sind. Ich habe in der Nacht mit dir schon genug grüne Grütze. Warte, Hab schon wieder das Wasser geklaut. Koch mir was. Ja. Meine Fresse. Ihr Männer könnt immer nur jammern. Schneller! Was schneller? Ich verdurste hier! Es ist doch fertig, du. Du kommst einfach nicht runter. Und du hast übrigens das Holz übersehen. Wir brauchen Holz, um genug, Entschuldigung, Kraftstoff zu bekommen. Oh, nein! Nein! Kommt her! Kommt her, Kleine. Ah, nur Samen Ups. bekommen, Mist. Ja, so. Du hast Okay, meinen das ist ein Stück Samen. Holz. Das nehme ich noch mit. So, Dann trinken So. wir jetzt mal. Das ist jetzt Zum erstmal Wohl. damit. Und bitte was? Okay, wie kann ich es verwenden? Ah, mit E. Ah, Forsche und baue Regal 1. Übrigens, da kannst du trinken. Hier, sauf das. Sauf was? Hier, Fatzki, da. Wo? Da. Ach so. Das ist doch ein Topf. Muss man euch Männern hier wirklich alles erklären? Was ist Was ein ein Topf? Topf ist? Was Was ist ein Topf ist? Das ist eine Küche. Ah, nein. Das war nur Übrigens, Eisenbahn. schwenk mal ganz schnell rüber, da siehst du noch deinen Körper rumschwingen. Nein. Aha, oh, wenn ich gegen oben schaust, ja. Und jetzt Ah, geht's wieder da mehr wieder. Wasser. Okay, was müssen wir jetzt erforschen? Erforschen, Bau Regal 1. Also Ja, bin irgendwie ich- momentan jetzt am Anfang. Okay, ich brauche jetzt noch ein Bolzen. Bolzen kann ich dir geben, weil ich habe kein Metall. Okay, gib mal. Gib me, gib me. Danke. So, Wow, einmal erforschen. das Wasser gibt aber recht wirklich viel Energie zurück. Ups. Bist du häufig gedruckt? Okay, was muss man jetzt dafür brauchen? Was brauchen wir jetzt für das Regal zu bauen? Einmal Holz, einmal Bolzen und einmal Eisenbarren. Was hast du? Was? Ja, ich habe nur mal Holz noch. Wollen wir kurz ein bisschen weiter? Naja, wir müssen ja immer noch weiterbauen. Aber wieso eigentlich müssen wir hier alles hier zubauen, hier zumüllen? Ja, vorerst. Wenn man nicht erweitern kann, ist es ein bisschen mühsam. Ich habe keinen Metallschrott mehr. Mist. Ich brauche Metallschrott. Ja. Ah, da unten ist Metallschrott. Moment. Hast du's? Nein. Ah, da habe ich eins, ja. Ich nehme hier noch schnell die grüne Grütze hier ein. Ja, und das Holz bitte. Da oben? Bitte. Falls wir die Kupfer brauchen. Moment, wie viel habe ich jetzt überhaupt im Inventar? Ja, das ist Zeit, ja. Ja, verdammt viel Schwarz. Ich habe sehr viel grüne Grütze. Komm schon, komm schon. Komm schon. Ah, Mist, Mist. Ah. Mist. Auf jeden Fall die armen kleinen Viecher, hä? Mhm. Sieht ja aus wie eigentlich schwimmende Schnecken. Hast du schon mal Schnecken gegessen? Das ist ewig her, aber ist nicht wirklich. Sorry Leute, ich bin ja gerade ans Mikrofon gekommen. Das ist nicht wirklich mies, nein. Also es ist wirklich noch in der Kindheit vielleicht gewesen oder so, aber Oh. Ich sehe da vorne jede Menge Schrott. Das war Holz. Ja, das eine bin noch ich. Oh, jetzt ruckelt's bei mir. Ah, Leder. Braucht doch nicht Leder. Mann. Bleib da unten, Fatzki. Fahr. Ah nein, warte kurz, da oben ist doch Schrott. Meine Güte, also wirklich, das ist jetzt wirklich einfach momentan ein ziemlich langweiliges Ja, jetzt momentan Einsammeln. ist es sehr. Ich könnte ja im Video das Kippen gauet, ja. Ja, also ich glaube nicht, dass wir heute. Fatzki, bleib doch mal bitte da unten und Ja. sammeln wir den Schrott ein. Wollte ich grad, ja. Stell dir einfach vor, du wärst bei dir zu Hause. Der Schrottsammler, ja. Ja, das war's auf der Seite vorerst. Da ein bisschen Holz noch. Mhm. Ah, aber schau mal geradeaus, so ein Licht. Ich glaube, wir kommen doch langsam in die nächste Area. Vielleicht, keine Ahnung. Muss ich mal schauen. Langsam wieder, Jetzt ja. die Bremse. Nein, ich glaube nicht. Das ist das. Ah, das Licht meinst du? Hm, das Blaue da. Hui! Ist das so dramatische Musik jetzt? Ja, frage ich mich gerade auch. Vielleicht wegen dem Licht. Vielleicht ist es ja ein Monster. Ich seh Endlich noch ein bisschen Action hier. Ich glaube wirklich, weil es jetzt am Ende zugeht von der Map sagt, keine Ahnung, der Abschnitt von diesem Lebensabschnitt. Auf jeden Fall, also jedenfalls gekochtes Wasser, das ist jedenfalls nur für den Notfall. Ups, hast du kein Wasser wieder? Nee, ich habe gar nicht mehr, nein. Ach, der arme Fatzke, kein Wasser. Ei, ei, ei. Ah, ich kann Ja, nur einmal apropos. Metall, ich kann nur einmal mit ein Metall herstellen. Apropos Kochen, was sieht. Ah, da kann man momentan wirklich nur Wasser machen. Okay. Was gibt's mit der Forschung als nächstes? Was? Hey, da im Regal, da brauche ich jetzt, ich brauche jetzt nur noch ein Bolzen oder Nest ein Eisending. Nest des Beutesammlers. Okay. Was? Jetzt die nächste Forschung. Was? Oh, Nest Ist das Regal? Wir müssen Ja, doch hast du das Regal gemacht? Aha, oder ist. Nein, was? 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 Ah nein, das Regal habe ich. Nest des Beutesammlers? Oh, interessant. Ja genau, Also wir müssen erst Regal haben. Regal herstellen. Regal habe ich, aber muss einfach Eisenbahn und Bolzen wieder haben. Ach, schnell Eisenbahn noch. Ja, das brauche ich. Das ist auch das Einzige, was ich jetzt brauche. Ja, okay. Da kannst du wahrscheinlich. Jetzt kann ich das Regal herstellen. Ja, da kannst du das Hier wahrscheinlich wird's mit langsam, dem jetzt ist hier Container. wirklich langsam eng hier. Ja, deshalb kannst du jetzt wahrscheinlich dort den Container nachher stapeln. Ach, ich weiß jetzt nicht, ob man muss abbauen nachher. Ja. Warte mal, Nein. warte bevor es Bau. Okay, Ich habe schon gebaut. Okay, dann nehme ich jetzt schnell da, baue ich da schnell ab. Was? Den Container, weißt du? Du kannst alle auf den Zug abgebauten Objekte aus den Loks bewegen. Benutze dazu den Hammer. Ja. Verlagern mit G, okay. Kann man aufnehmen und dann kann man es da hinten zum Beispiel. Ja, Das aber eben, ich Regal. würde uns mal freuen, wenn wir uns. Ah, du hast aber jetzt, glaube ich, das Regal genau falsch rum gebaut. Wieso? Ja, weil man jetzt schlecht an die Kiste kommt. Ja und? Also ja, gut schon, aber. Wo ist eigentlich der ganze Inhalt? TV. Wo ist jetzt eigentlich der ganze Inhalt von der Kiste, die ich Ah, da sorry, reingelegt habe? habe ich. Mach grad wieder rein. Ah, okay. Oder ja, hat sie nicht gemacht, wenn man. Erforscher, also jetzt das nächste des Beutesammlers. Also ich finde, das ist wirklich langsam ein bisschen langweilig hier. Bolzen, Kupferspule, Zahnrad. Ja, ich nehme mal an, wie gesagt, da vorne ist jetzt das Licht. Wir gehen ins Licht. Ah, kannst du irgendwie Kupfer und so herstellen? Kupfer, muss ich schauen. Ja, nimm doch mal das Ganze hier. Nein, Metallschrott bräuchte ich. Metallschrott. Und das muss man jetzt erstmal suchen. Ah, da drüben ist, glaube ich, Metallschrott oder was? Ah ja. Nein. Ah, nein. Doch. Doch, kannst Ja, ist Metallschrott. Ah, einmal Metallschrott. Ja, dann geht's gerade eine Kupferbarre und dann. Oder? Nein, doch. Ja. Hast du die grüne Grütze auch noch? Ja. Okay, da haben wir es. Was zum Teufel knallte bei mir zu Hause da draußen? Okay, weiß nicht. Okay, jedenfalls habe ich den Metallschrott da mal in die Kiste gelegt. Ah, okay. Da ist ein bisschen Holz, das grüne Grütze. Das ist aber Leder. Also irgendjemand knallt, da macht jemand Knallfrösche oder so. Okay. Oh oh. Das Licht Was, oh, kommt oh? näher. Warte mal, noch mal schnell. Alles noch mitnehmen, was wir da oben haben. Weil jetzt geht's schon los da. Hm, hoffentlich auch. Jetzt fängt unser nächstes Kapitel an. Und unsere nächste Aufnahme dann auch. Ja, ich hoffe einfach, dass das Kapitel 2 dann wesentlich interessanter ist. Ja, grad voll der Stress dann. Dann geht's grad richtig los. Ah, jedenfalls hier. Ups. Was hast du Eindeutig jetzt? hier jagt jemand absichtlich Knallkörper hoch. Okay. Weiß jetzt gar nicht, ob ich es sogar selber gehört habe. Oder ob das noch jemand anders war. Kupferbarre, für was brauchst du jetzt denn nochmal? Für dieses neue Gerät, Okay. was wir brauchen. Hast du den Plan noch nicht angeschaut? Okay, hier geht jede Menge einzusammeln. Ich betätige nachher Ja, die Bremse. Ganz kurz, hast du gerade auch ein Schnurren wahrgenommen? Ein Knurren? Nein. Aha. Ich habe gemeint, ich habe etwas Knurren gehört. Ich hoffe, das ist nicht da. Ketten? Okay, da bin ich jetzt ein bisschen zu weit. Jetzt Ketten. Ah, da oben ist noch ein bisschen anderes Ah, ja, okay. Wir müssen alles mitnehmen. Es kommt wirklich ein neues Gate, jetzt sieht man es. Könnte sein. Es könnte aber auch ein neues Monster sein. Vielleicht ist das ja, was es geknurrt hat. Sieht Oder ziemlich es war deine dreckig Magen, oder es war deine Mutter. Ja, warte kurz. Oh, was ist, was? Was war das? Die Dinge explodieren eben. Wo? Ich mag's einfach, wie die explodieren. Was? Wo? Ha, so. Ah. Wasser sammeln, kurz kochen. Batzki, kannst du mal kurz die Bremse lösen? Ja. Ich will hier was einsammeln. Komm schon. Schwimmen. Komm schon. Ja. Oh oh. Es geht dem Ende zu. Ah. Hast du denn ein erfülltes Leben gehabt, Fatzki? Nein? Nein. Nein. Ja, dann macht nichts. Jetzt hast du sowieso keins mehr. Ja, seit der Let's Plays mit dir, gell? Oh, ist das nicht niedlich? Ich versucht Sarkasmus zu sein. Ich habe jetzt kein Metallschrott mehr. Ah, da ist So, es. ein bisschen Wasser Ich habe jetzt noch auch in die trinken. Kiste getan. Ich habe jetzt noch 5 Stück drin. Zahnrad, also Kupferspule, Zahnrad und so hast du noch nicht gemacht, oder? Nein, ich habe noch nichts gebaut, ich habe noch eben kein Metall. Ich muss das alles ganz schmelzen hier. Boah, irgendwie käset mir langsam den Kopf ein. Okay. Ich koche erstmal Wasser. Ah, ich habe jetzt jede Menge gekochtes Wasser. Einen Moment. Werkbank. Zahnrad braucht Eisenbarren. Bolzen, Eisenbarren, Bolzen, Zahnrad, Kupferspule. Da ist noch mehr Holz. Erstellen. Ich hoffe einfach, dass wir später mal irgendwann mal so einen Arm haben, wo uns alles die Gegenstände einsammelt, automatisch. Vielleicht, ja. Kupferspule. Weil ich finde es schon ein bisschen anstrengend, die ganze Zeit Ausschau zu halten nach all den Gegenständen, die wir brauchen. Ja, das wird noch viel schlimmer. Ja, schnappt ihr das? Dann ja noch Eisen. Vor allem Ah, ich löse mal die was. Bremse. Ja. Mal kurz rumschauen, ja. Da oben ist noch mehr. Ja. Oder kommen wir da vielleicht sogar auf eine Insel? Nein, das ist ein Tor. Wir machen jetzt das zweite Stargate auf. Genau. Und danach würde ich wirklich mal vorschlagen, okay, Pause einlegen. Es ist ja auch schon 4 Uhr. Wann hast du gesagt, du gehst los? Ja, 4:15 muss ich dann wieder zur Arbeit. Okay. Ja, dann würde ich sagen, sobald wir durchs Gate sind, ist wirklich gutes Ende. Vorerst mal. Ja, wir haben auch noch jede Menge Dinge hier einzusammeln. Wir müssen noch Ja, jede Menge ist Dinge zu bauen. Also ich würd jetzt endlich mal gerne eine zweite Lok haben hier. Ups. Zweite Lok. Hallo, Ah, ich bin runtergefallen. Bolzen muss ich nachher. Bolzen brauche ich wieder Eisenbarren. Ja. Und da kommen jede Menge Dinge zum Einsammeln. Eisenbarren. Und da links. Hey Fatz, schau dir das mal an. Wow, hä? Sieht hübsch aus. Mhm. Vor allem mit einer Kette, wie so hat eine Kette angemacht ist. So. Ja. Jetzt Bolzen herstellen. Oh, Ui! Mich käset gerade ein bisschen der Kopf. So, jetzt kann ich das nächste Ding abschließen. Nest des Beutesammlers. Was auch immer das jetzt war. Und was brauchen wir dafür jetzt alles? Noch als nächstes geht's Garten. Was? Ein Garten? Aha. Da kann man kann ja endlich eine Verwendung für deinen Samen. Für alle Samen, die ich hier so eingelagert habe, von den Schnecken. Mhm. Was willst du mit Schneckensamen? Auf jeden Fall, ich sehe da drüben jede Menge Metallschrott. Ja, das hole ich da ganz schnell. Ach, das explodiert! Ui. Gut, macht noch nicht Damage. Ey, kann man die epische Musik bitte mal abstellen? Ja, ich glaube, wir glaub, brauchen jetzt sicher noch mindestens ein, zwei Stunden, bis wir zum Ende kommen. Ja, also das Gate, das sehen wir schon, das öffnet sich. Ich glaube, es geht Ja, aber die epische Musik, Fatzki, ja, bleib draußen. Da gibt es jede Menge nur grüne Grütze da, Ich will jetzt die wir da gebrauchen können. gerne mal beobachten, was jetzt passiert. Wollen wir jetzt schon durchs Gate? Also müssen wir jetzt fast schon. Nein. Hier gibt es noch einiges einzusammeln, das sollen wir noch einsammeln. Ja. Wir müssen alles mitnehmen, solange wir noch nicht in Gefahr sind. Mhm. Also Und dann- die grüne Grütze hier nicht unbedingt. Da haben Oh, wir was ist das für ein Band? Oh. Was ist das für ein Band? Ich Was habe für ein schon Band? Angst vor einer komischen Band. Du meinst deins? Von deinem Bandwurm. Ja, aber die Schnecken sind hier gar nicht mehr, oder? Nein. Ich glaube, sie wissen auch wieso. Oh, da fällt was runter. Oh. Holz. Und was ist denn das eigentlich? Ah, das rote Band meinst du? Mhm. Sehr gefährlich. Hui! Ach, da fahrt ich gelande. So, nochmal Na, kurz Fratzki, wie geht's Wasser dir da unten? Kochen. Fratzki, guck mal. Oh. Vor allem mit der Perspektive, mit dem Licht im Hintergrund. Boah, ey, man bleibt einfach überall hängen, weil wir jetzt zwei Bolzen. Oh, ah. Aber nur zwei Bolzen irgendwie. Oder mit Also ich seh da vorne Eisenbahn. Noch Metall. Vorne rechts ist noch Metall. Ja. Und da unten links auch noch. Wir haben jetzt natürlich sehr viel von der grünen Grütze liegen lassen, aber was soll's. Ein bisschen nervös wird ich langsam mit der. Ist das nicht das Zeichen von, wie hat die Serie geheißen mit der Geisterjäger, den Hexen? Charm, Charles, Charms, Charm, was wird das heißen? Zauberhaft Hexen. Ja, ist doch das Zeichen da oben vorne. Das hast du übrigens vergessen. Ah. Aber das noch gar nicht. Ah. Ja, Charmed, zauberhafte Hexen. Ist das nicht das Zeichen da vorne? Du, ich habe die Serie nie geschaut. Ach, das Zeichen kennt man doch. Nö, kurz. Nee. Das heißt also, jetzt können wir eigentlich nur noch geradeaus fahren. Außer Fatzki. Ja, aber warte schnell, ich muss noch schnell. Ja, Bolzen, mach jetzt zwei mal hin. Stück. Zwei Bolzen herstellen. Ich bin leicht nervös jetzt. Warum denn? Weil ich gespannt bin, was so jetzt passiert. So, einen Moment, jetzt den Garten erforschen. Wieso ist der Garten? Der Garten! Garten wurde erforscht. Ja, let's go, oder? Volle Kraft voraus. Okay. Was? Außer Fatzki, war nett, dich kennengelernt zu haben. Ja, ebenfalls. Ups. Also dann mal. Machen wir ein Abschiedslied. Hey, Zwerge, hey, Zwerge, hey. Rambria, Mostramos, Uhan Sando, Brambria. Ich hoffe, das geht selber auf oder krachen wir dagegen. Ja, ich sehe schon, du bist kein Fan von Per Anhalter durch die Galaxis, von der alten Serie. Hilfe! Ja, vielleicht haben wir auch keinen Oh. Fluxkompensator. Vielleicht deshalb. Oh, alles voll Spinnweben hier. Und was passiert? Oh. Oh. Was ist denn das denn? Wieso bin ich an Europapark, an Wodan erinnert jetzt gerade? Du, keine Ahnung. Aber jedenfalls, das sieht eher aus. 3, 2, 1, ab geht's! Yippie, yay, Hände in der Schweinebacke! Höhe! Oh, wow. Oh. Oh, was für ein Nachhalt. Of Oh, course, I was? didn't expect to be greeted with balloons and fanfare, but where is everybody? Ich kann jetzt mal einfach wirklich. Ich glaube, wir sind jetzt, glaube ich, hier zum ersten Mal im Weltraumbahnhof. Oh, Also, was meinst du, kannst du in den Tod springen hier jetzt? Versuch mal. Nach dir. Ich bin zu schade. Wieso denn? Wieso muss sich die Dame zuerst opfern? Das ist Männersache. Komm schon. I tell you, Männer, aber nicht Männersache. I have no Ich bin idea. nicht mehr. Was ist eigentlich mit diesem Leuchtstein hier? Den Läuft. kann man wahrscheinlich nicht abbauen, oder? Schade. Nein. Hup. So, Hast du jetzt die und ganze- wie es da jetzt weitergeht, sieht man in den nächsten. Oha. War ein Cliffhanger, oder? Man könnte ihn als Cliffhanger nennen. Ja, könnten wir es dann nehmen als Cliffhanger? Warum nicht? Schleich dich rein. Ich meine, das können wir erst bei der nächsten Episode machen. Jetzt haben wir tatsächlich mal ein bisschen Action wahrscheinlich. Ohne wir uns wieder zu Tode langweilen. Na, ich glaube, jetzt geht's los. Das war nur Tutorial jetzt momentan. Ah, schade. Moment. Nein, ich komme nicht hier hoch. Nochmal so hoch. Ups. Ja, ich glaube, wenn man die richtige Steife erwischt, wird man es schaffen. Fatzki, du bist mir im Weg gestanden. Oder Okay, geht nicht. Kann ich dir hier hochklettern? Ah, da möchte ich nur mal auf drauf hier. Ah, das Spiel gönnt dir einfach keinen Spaß. Ja, dann kommt da runter, dann hast du Spaß. Spring runter, das macht Spaß. Ja, machst du doch. Ah, kurz in der Zeit noch schnell Wasser erstellen. Ah, warte, man Aber kann jetzt noch. Wieso Was? Eigentlich? Ich habe noch genug Wasser. Man kann jetzt auch noch gegrillten Biostoff machen. Hm? Okay. Ah, aber das kann man dann. Das ist ja eine Zutat aus dem. Das Wasser kannst du nachher haben. Biostoff. Wahrscheinlich können wir das im nächsten Gebiet abernten. Also ich würde sagen, wir machen jetzt mindestens noch ein Video, vielleicht noch sogar zwei. Aber ob das als langfristiges Let's Play wirklich gut ist, vielleicht wird es später ja besser. Doch, ich glaube, das wird. Also jetzt wird es eher. Was ist, die wir aber bauen jetzt? Das war eigentlich der Garten. Das ist der Garten? Ja, das ist der Garten. Ja, was war das eigentlich da? Rohstoff hinzufügen? Ja, jetzt kannst du wahrscheinlich Dings machen, oder? Ich brauche Bolzen, um Bolzen. Und da Rohstoffe hineinzufügen. Okay. Nein, Ja, aber ich könnte gerade zwei solche herstellen. Nest des Beutesammlers kann man noch nicht. Ich brauche auch wieder Bolzen, Zahnrad und Kupferspule. Okay, wo ist der Container? Ah, hier haben wir ein bisschen Samen. Okay, machen wir das noch schnell. Ja. Halt, ich muss jetzt die Bolzen herstellen. Ja. Nein, ich denke schon, aber ich glaube, ab jetzt geht's los. Jetzt ist fertig Gelände, Ende Gelände. Und ab nächster Folge wird es jetzt wirklich anziehen. Ah, Oh. Guck mal. Du kannst Samen auf den Gartenbeeten anbauen, die du bei deinen Abenteuern findest. Meistens bekommst du sie von Void-Fischen. Das sind Fische? Glubbischig, ja, anscheinend. Um sie anzupflanzen, musst du mit deinem Gartenbeet interagieren, während du Samen in deinem Inventar hast. Nachdem du die Samen angepflanzt hast, musst du noch das Gartenbeet bewässern. Nusspflanzen werden nach einiger Zeit reif. Bei Ernten besteht die Chance, dass man die Samen wieder zurückbekommt. Okay. Oh, nett. Ja, und dann eben, wenn's wird's spannend und dann geht's. Abfahrt! Ne? Auf jeden Fall, also ich muss sagen, du siehst jetzt richtig bleiche Gesicht aus, Fatzki. Oh, schon. Oh, Oh, das macht keinen Spaß. Hier geht's auch. Da kann man auch Ich hab rumschwirren. mich erhängt, oder so. Ich habe versucht, mich zu erhängen, aber es geht leider nicht. Und hier? 300 Sekunden? Oh, aber man kann es düngen mit Kompost. Okay. Ja, wir Ah, haben leider keine. nicht. Ja, noch kein. Wasser habe ich und alles und so, aber Apropos Wasser, Buschkarton, da ist schon ein. Was, wo? Genau das. Ah, das nächste kommt sogar demnächst schon wieder. Ah nein, doch noch nicht ganz so demnächst. Also ich könnte viermal gekochtes Wasser noch herstellen. Ja, ich glaube, vorerst würde ich es für uns nutzen, das Wasser. Ja, ich weiß ja nicht. Wir können, wenn wir damit noch was essen anpflanzen bauen können, wäre es auch nicht schlecht. Okay, stimmt auch. Okay, gut. Das machen wir jetzt erstmal kurz Spiel speichern. Oh ja. Warte, ich mach das da vorne. Schön mit dem Gate. In der Fress. Spiel speichern und das mache ich auf die 2. Naja, ist ja relativ egal wahrscheinlich. Aber Einzelspieler und Zweispieler sollen wir separat machen. Also kommt das mal auf die 2. Und jetzt wollte ich mir mein Thumbnail noch mal kaputt machen. Genau, oh, Thumbnail könnte ich gerade. Wieso denn? Gibt's Also ich finde etwas? das hier schöner als das hier. Ich mach die Mülltonne als Thumbnail, das ist am schönsten. Rein theoretisch müsste ich eigentlich da eine von diesen Glubschaugen nehmen. Aber ansonsten, na, theoretisch müsste ich jetzt eigentlich so etwas fotografieren. Halt mal still, Fatzki. Nein. Ah, habe einen Screenshot aufgenommen. Für später. Ah, Wie sieht eigentlich Crouch in dem Spiel aus? Nochmal Control. Ja. Drauf bleiben. Crouchy Crouch. Und Zufrieden jetzt? Dreh dich mal um. Nein, ja, aha. Ich muss doch Ihnen Zuschauern noch was bieten. Dreh dich jetzt. Ah, egal. Ah, aha. Du bist das einfach nur mein Arsch, hä? Nur für die Zuschauer, nicht für mich. Das Ja, sind, ich hab wenigstens ein Charakter dafür. Du? Das sind die Versauten da, die wir dazu. Ich meine, bei dir wüsste ich nicht mal, wo der Arsch ist, vorn oder hinten. Naja, auf jeden Fall. Fatzke, ich sage sicher mal auf Wiedersehen. Jawohl. Sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Wenn es heißt, was sollen wir sagen, wenn es heißt? Der Zug fährt weiter. Der Zug fährt weiter. Wow. Ist doch- Episch, Fatzki. Hast du das selbst überlegt? Oder? Hast du das selbst überlegt? Ich habe mir das vor der Aufnahme schon aufgeschrieben. Genau. Wow. Du schreibst was vor der Aufnahme auf? Ich mach das nie. In your face. In your. Ich habe nichts zwischen meinen Beinen, du, äh? Hup, hup, Ja. Hup, hup. Ist eigentlich bei dem was? Nee. Das leuchtet eigentlich ja, noch nicht. Wahrscheinlich erst am Schluss. Ja. Weil wir haben bis jetzt nur ein blaues Lämpchen, der Rest ist rot. Ah, Sprint gibt's ja noch. Ja, natürlich, aber wozu brauchen wir Sprinten? Ja, für da jetzt. Oder vielleicht irgendwann später. Außer eben jetzt, also Leute, das war's jetzt endgültig. Fatzki und ich sagen jetzt auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Episode von Void Train. Void Train, genau. Ja, also, cheerio! Ciao Until the next zusammen. video! Hey. Oh. Ciao.